Tamam geçti, tamam geçti. Çok korktum. Ölüyordum. Geçti. Aşık direksiyona geç. Hadi Aşık bas gaza bas. Yanmaya buradan başladın canım benim. İyi misin? Dur, yarana bakayım dur. Yok bırak şimdi yarayı. Her an gelebilirler. Geliyorlar. Yavuz'un olduğu yerden çağır. Ne olur. Telefonum telsizim, hiçbir şeyim yok. Yalnızca ikimiziz. Çıkıyoruz. Hadi. Devam edebilecek misin? Hadi. Bas aslanım bas. Yetişelim şunlara. Abi araba gitmiyor ki, elimde kalacak. Bas sen yine de bas. Ne oluyor lan? Basmışlar burayı. Kaçmışlar herhalde. Yürü düşelim peşlerine. Yürü. Geliyorlar. Yaklaşıyorlar. Çabuk. Şuradan bir yere gir çabuk. Yavuz bir dur, yarana bakayım. Sonra bakarsın, geliyorlar. Dur, kurşun çıkmış mı ona bakayım bari. Tamam, hayati bir yere gelmemiş ama dişini sıkman lazım. Benim hayatım böyle geçti, Bahar, yürü. Durdur arabayı. Ne? Durdur dedim. İn aşağı. Nereye? Aşağı in dedim. Geliyorlar. Onları oyala.
Komutanım indirin şu adamı, arabayı kaçırdık. Nereye gitti lan bu? Göremiyorum ki şerefsizi. Nerede bu? Nerede bu? Komutanım gitti adamlar ya. Tamamdır. Abi kaçırdık adamları ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Amaçları buydu zaten. Yemlediler bizi. Yavuz komutanımın yanına geri dönüyoruz. Hadi. Yavuz neredeyiz? Bilmiyorum. Ya böyle olmaz. Bir yer bulup dinlenmemiz lazım. Duramayız, adamlar peşimizde var. Sen iyi misin? Ben iyiyim ama senin için endişeleniyorum. Dur. Dur. Bizi arayacaklardır. Gel. Evet Sayın Müsteşarım. Maalesef. Zehirlemeye kalktılar, engelledik. Sonra ambulansla hastaneye naklederken kaçmaya kalktı. O anda da pusuya düştük. Çatışmada maalesef Çolak öldü. Merak etmeyin. Basına hiçbir şekilde sızmayacak. Peki. Bunu ilgili birimlere gönderin. Derman buradakilerden biri mi? Tam olarak kim olduğunu söyleyemeden öldü. Bunlardan biri olduğunu tahmin ediyoruz. Anlaşıldı efendim. Ankara ne diyor? Mutsuzlar. Durumla ilgili acil bir toplantı yapacaklar. Kötü bir ölüm olmuş. Ucuz bile yırttı. Çolak'ın verdiği numarayı araştırmaya devam mı? Birçok şeyle eşleşiyor. Ama bir tane banka hesap numarası ilginç. Ebu Zübeyir diye bir adam. Bir zamanlar Metiso planının içindeymiş. Sonra nasıl olduğunu bilmediğimiz bir şekilde izini kaybettirmiş. Bir anlaşmazlık oldu herhalde. Çolak para mı yatırmış bu adama? Evet, öyle görünüyor. Belki de büyükelçiyi Çolak'a satacaktı. Kim olduğunu araştırın, bir an önce öğrenin. Nerede, ne yapıyor? Emredersiniz. Yoklar burada, gitmişler komutanım. Biri yaralanmış beyler. Yürüyün gidip bir bakalım. İz falan yok. Nereye gitti bunlar? Burada bir yerdedirler. Nereye kaybolacaklar? Söyle. Asker ve doktoru kaybettik. Ne demek kaybettik? Evde kıstırmıştı. Bir delik bulup kaçmışlar. Sakın bulmadan gelmeyin. İkisinin de leşini istiyorum. Sadece 2 kişiyiz. Tamam, ben birilerini göndereceğim. Siz aramaya devam edin. Efendim, Acil doktora ihtiyacımız var. niye? Derman kötü mü? Bir doktor müdahale etti. Ama hastane falan bir şey lazım. Tamam. Dikkatli olun. Çok
Çolak ölmeden önce Derman'ı deşifre etmiş olabilir. Ne? Çolak öldü mü? Evet, birkaç saat önce. Kimseye bir şey söyleme. Ben anlamıyorum Sayın Ateşe. Geçtiğimiz yollara pusu kuruluyor. Saklandığımız ev basılıyor. Yani bunda bir iş var. Benden başka biriyle irtibat kurmayın. Ayrıca o Agah denen herife de dikkat et. Agah mı? Çok güvenilir biri değil miydi o? Artık değil. Gelen giden yok. İzimizi kaybettiler galiba. Yavuz. Gittikçe daha kötü oluyor Bahar. Tamam. Dayan. Ben buradayım. Başımızı sokacak bir yer bulsak yeter. Hadi gel. Tamam dur sakin ol. Ya sen bu haldeyken ben nasıl sakin olabilirim? Dayanacağım. Dayanacaksın. Mecbursun. Senin o inatçılığına hayran olduğumu söylemiş miydim? Hayır. O inatçılığına hayranım. Tamam. Ama sonra dinlemek isterim. Hadi şimdi yürümemiz lazım. Gel. Hadi gel. Nerede, nasıl bulacağız onları ya? Koca orman. Aga ne bileyim ya. Komutanım ikiye mi ayrılsak? Bir dakika. Erdem komutanımın mevzudan haberi var mı? Sanmam. Bir arayalım. Efendim Fethi? Komutanım. Bahar'a ve Yavuz komutanıma ulaşamıyoruz. Ne demek ulaşamıyoruz? Çatışma çıktı, biz ayrıldık. Döndüğümüzde de evde yoklardı. Neredesiniz? Ormanlık alandayız. Burada olabileceklerini düşünüyoruz. Peşlerinde sanırım adamlar var. Tamam. Konvoyu gönderip ben de size katılacağım. Yavuz'la Bahar'ı almadan dönmek yok. Emredersiniz. Ben size konum bildiririm. Tahir'le Mansur'u buraya gönderin. Ben sizinle geliyorum. Emredersiniz. Aşık, İzmitli. Geri dönüyorsunuz. Emredersiniz komutanım. Hadi. Ateş. Feyzullah bir bakın. Emredin komutanım. Konvoyu toparlayıp kadınları da alıp buradan gidiyorsunuz. Emir komuta sende. Emredersiniz komutanım. Toparlanın! Erdem. Geleceğim. Peki Bahar? Bahar'ı almadan mı gideceğiz? Bahar'la Yavuz'a ulaşamıyoruz. Fethiler arıyor. Ben de onlara katılacağım. Komutanım biz de gelseydik sizinle. Olmaz. Siz konvoyun güvenli bir şekilde dönmesini sağlayın. Tahir'le Mansur da sizinle gelecek. Emredersiniz komutanım. Baba kötü bir şey yok değil mi? Bahar falan. Yok kızım yok. Siz bir an önce dönün. Evde görüşürüz. Hadi hemen yola koyulun. Emredersiniz komutanım. Geç güzel. Hadi acele edin, toparlanın. Müdahale eden kimse gayet iyi bir iş çıkarmış. Türk bir doktordu. Durumu nasıl? Hayati tehlikeyi atlattı. Toparlamak için biraz zamana ihtiyacı var. Ne yapıyorsun? Onun yüzünü kimse göremez. Bir daha bana sakın dokunma. Emin ol. Şu anda tüm istihbarat, birimler, polis, jandarma ne varsa Derman'ın yüzüne bakıyor.
Demek meşhur derman sensin. Ne gerekiyorsa yapın. Bu adamı bir an evvel ayağa kaldırın. Tamam. Bahar dinle beni. Ne var? Bahar böyle devam edemeyiz. Ne yani beni bırakıp git mi diyeceksin yine? Bahar seni böyle koruyamam demek zorundayım. Yaklaşıyor olabilirler. Yaklaşsınlar. Bahar seni bu durumda koruyamam. Nefesini tüketme. Seni bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Bahar neden? Yaralısın çünkü. Tek başıma daha kolay olur hadi. Olsun. Bak öleceksek de beraber öleceğiz, anladın mı? Hadi yürü. Buraya bak. Ayak izleri. Bak otlar ezilmiş. Doğru iz üzerindeyiz. Daha çabuk. Hadi. Yürü. Hadi. Bak Yavuz orada bir yer var, gel. Hadi oraya gidelim. Gel. Çok uzak Bahar. Hayır değil. Hadi dayan bak. Sen bugünler için yetiştirildin. Sen bugünler için yetiştirilmedin. Olsun. Senden çok şey öğrendim. Çok çatışma tecrübem var. Oo. Silah kullanabiliyor musun? Hayır. Ben bir doktorum. Amacım insanları yaşatmak. Öldürmek değil. Ben de bir askerim. Amacım insanları yaşatmak, öldürmek değil. İyi. Bir ortak nokta daha bulduk. Sana gitgide kanım ısınmaya başladı. Yaralı birine göre fazla esprilisin. Sen de bir doktora göre çok güzelsin. Hadi kalk. Hadi çok az kaldı. Hadi Yavuz. Kapıyı kapat. Tamam. Son. Silahımı alma, yanımda kalsın. Tamam. Ateşin çıkmaya başlamış. Dur ben yarın için bir şeyler bulacağım, tamam mı? Yoruldun değil mi? Siz hep böyle mi yaşıyorsunuz Feyzullah? Evet. Ayrıca hepimiz memnunuz. Bu gören çocuğun yüzündeki şaşkınlık çok acayipti biliyor musun? Ne yapsın garipler? Savaşın içinde büyüdüler. Gördükleri tek top havan topu. Birçoğu hayatında pamuk şeker bile görmemiştir ama Kalaşnikov'un her türlüsünü bilirler. Çok zor ya, çok zor.
İnsan eve gidince boşluğa düşüyor. Burada böyle bir ortam varken yediği içtiği zehir oluyor. Aklı burada kalıyor. Kalmasın Gonca. Şey diyeceğim. Ben biraz daha kalayım mı burada? Hem hazır gelmişken şu ev işini hallederiz. Şimdi ne acelesi var Boncuğum? Sen paraya mı takılıyorsun? Ya takılma. Bak biz el ele verip ikimize de uygun bir ev buluruz. Ben de hiç zorluk çıkarmam, söz. Tabii tabii. İki gönül bir olunca samanlık Buckingham Sarayı olur. Allah ev alana da evlerine de yardım edermiş. Sıkmayın canınızı. Aa, İzmitli'ye bak ya. Hafız abisi gibi konuşmaya başladı bak. Keşke sana küçük hafız deseydik. Keşke. Tamam. Şimdi biraz canı yanacak ama başka bir şey bulamadım. Ayrıca mikroplara iyi gelir. Ne bu? Sirke. Tamam, tamam. Tamam, iyi gelecek. Dayan. Bal süreceğim. Kanamanı durduracak. Sonra da sıkıca saracağım. Tamam, nasıl istiyorsan. Ara sıra adamlara bak. Gelen giden varsa söyle. Tamam, bakıyorum. Dur bakayım. Uf, hala ateşin var. Tamam. Tamam, otur şuraya. Otur şuraya. Al bunu. Hayır. Bahar, her an burada bayılıp kalabilirim ve her an birileri gelebilir. Al bunu. Dayanırsın. Bahar, al şunu. Al bunu da. Ne yapacağım? Al. Tak. Çek şimdi. Çekemiyorum. Çek, ser çek. Ser çek. Güzel, ateş etmeye hazır. Patlar mı bu? Evet, nişan alıp ateş edeceksin. Bahar, üzgünüm, kullanmak zorunda kalabilirsin. Koyma bir yere, yanında taşı, al bunu. Güzel, yakıştı valla. İçeride yiyecek bir şeyler var. Ben sana çorba yapayım. Zahmet etme sen be ya, dışarıdan söyleriz. Ya o kadar kötü mü yapıyorum? Pis. Bahar'la Yavuz abiden haber var mı? Arıyorlar. Ateş, benim aklım onlarda kaldı ya. Merak etme. Geleceklerdir. Güler Hanım, siz iyi misiniz? Pek değil. Yol biraz virajlı ya. İsterseniz durabiliriz. Duralım mı Nazlı? Ateş, bir dursana ya. Duralım. Midem iyi değil. Dur. Midem. Anne. Anne, iyi misin? İyiyim. Nazlı, bir su. Daha iyi misin? İyiyim. Hadi gidelim. İyi misiniz Güler Hanım? İyiyim, sağ ol.
Hava karardı. Hala kimseyi bulamadık. Yoklar. Kayboldular iyice. Bulmadan dönmeyin dediler. İleride bir ev vardı. Oraya gitmiş olmasınlar. Ne kadar buraya? Çok uzak değil. Gidip bir bakalım. Hadi gidelim. Hadi. Nerede bunlar? Komutanım destek istedim. Kim var kim yok yığalım. Öyle yaptım zaten. Diğer timlere de haber verdim. Bölgeye geliyorlar. Komutanım. Yavuz'un mu? Burada izlemek için bırakmış. Ne tarafa bakacağız komutanım? Her yere. Onları bulana kadar her yere. Hadi. Bak bakalım beğenecek misin? Dur dur. Dur ben içerim. Daha önce hiç çimento çorbası içmemiştim ama. Ya. Gerçekten o kadar kötü mü olmuş? Şaka yapıyorum, eline sağlık. Ne oldu, üşüdün mü? Üşüdüm. Gel. Şu mumları da söndürsene, biri gelirse. Beklediğim, hayal ettiğim romantizm bu değildi ama olsun. Bununla idare edeceğiz. Yaralı bir adam anca bu kadarını başarabilir. İyi geldi mi? Sen bana hep çok iyi geliyorsun. Komutanım bulamayacağız. Eğer kurtulmuş olsalardı Yavuz mutlaka bize ulaşırdı. Allah kahretsin. Bari bir iz bulsaydık komutanım. Yakıyoruz fenerleri artık. Komutanım su şişesi var burada. Yavuz bırakmayacağına göre Adamlar hala peşlerinde demek. hadi. Hadi ilerliyoruz. İşte orada. Hayat belirtisi yok. Gidip bir bakalım. Tamam. Seni ilk gördüğümde de yaralıydın Sarı Komutan. Beni tedavi etmekten bir bıkmadın. Senin yaran dışında değil. İçeride. Kalbinde. Tedavi et o zaman.
Sen benimkini tedavi ediyor musun? Ben askerim. Benim işim yara açmak, tedavi etmek değil. Gözleri aşka güler. Şimdi böyle mi oldu? Taze söğüt dalısın. Gözleri aşka güler. Sana niye bu kadar aşığım gerçekten bilmiyorum. Dalısın. Gel bana her gece. Bilseydin aşk olmazdı zaten. Gönlüme dolmalısın. Neden? Kalp aşık olur. Akıl aciz kalır. Gönlüme dolmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır. Gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır. Senin dudakların dünyanın en iyi ilacı benim için. Ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel. O zaman dozu biraz artıralım. Sevmek. Ah ne güzel ne güzel. İçeride kimse var mı? Bir şey görünmüyor. Çok karanlık. Evin etrafını sarın. İçeride olabilirler. Bahar, silahını al. Sen ne yapacaksın? Şöyle geç. Hayır, seni bırakmam. Öleceksek beraber öleceğiz. Silah, silah sesleri. Dayan aslanım. Hadi koşun. Silahını at, teslim ol. Komik şaka. Ama gülemeyeceğim. Tek başınasın. Direnemezsin. Silahını at, teslim ol. Bir Türk askerinin esir almak için sayınız çok az. Sen bilirsin. Leşine tükürürken konuşuruz bunları. Tamam, çok acıtmayacağım. Hadi gelin. Bekliyorum. misin? Ben birini vurdum Yavuz. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Gel, gel. Yavuz ben birini öldürdüm. Tamam, sakin ol. Yavuz o arkadan girmişti, ben onu vurdum. Allah'ım ne kadar zormuş. Bahar, kendini suçlama, sakin ol. O bir teröristsin, sakin ol. Yürüyün. Tek başına bizimle baş edemez. Dalıyoruz. Bu ne lan?
Yavuz! Yavuz! Komutanım! İyiyiz! Yavuz içeri giriyoruz. Yavuz, iyi misin? Komutanım iyi misin? İyi miyim? Tam zamanında geldiniz. Sen iyi misin? Erdem abi ben birini vurdum. Birini öldürdüm. Şok da şu an geçer birazdan. Sen yaralısın. Otur hemen. Bir şeyim yok komutanım, iyiyim. Fethi, hemen bir helikopter çağır. Yaralımız var. Emredersiniz. Nasılsın? Şu adamları halledersem daha iyi olacağım. Derman plan değişti. Dalga kıran operasyonunda yenildiğimizi kabul etmemiz lazım. O ne demek şimdi? Sahada göğüs göğüse çarpış olmaz bunlarla. Ne yapacağız peki? Savaşı yeniden şehirlere taşıyacağız. Hem daha geniş hareket alanı bulacağız. Yeter ki rahat vermeyelim bunlara. Meydus'a devam yani. Aynen. Başka bir şey düşünmeni istemiyorum. Başka türlü durduramayız bunları. Sevdim o planı, tamam. Evet, gördüğünüz gibi artık Derman'ın neye benzediğini biliyoruz. Adam Nazlı'nın yanına kadar sokulmuş yani. Vay vay vay. Adam dibimizde dolanıyormuş. Hangi noktadayız şimdi? Elimizde bir tek isim var. Ebu Zübeyir. Çolak'ın Yavuz'a verdiği numaradan ulaştığımız isim. Nerede bu adam? Sınır dışında. Ben bir iki bağlantı kurdum. Ateşle gidebiliriz. Tamam. Vereceği bilgiler önemli bilgiler olabilir. Bundan dolayı sizinle pazarlık etmek isteyecektir.
Adamı niye alıp gelmiyoruz? Ürkütmemek lazım. Eğer adamı alırsak aşiret bize düşman olur. Anladım. Ateşe de bu adamı arıyor olabilir. Çolak'ın bize neyi ne şekilde öttüğünü bilmiyor. Çolak'ın ölümü hala gizli tutuluyor değil mi? Evet, Ankara ile konuştum. Tam kapsamlı bir soruşturma başlatıldı bile. Bu adamlar için Medusa içimize intihar timi sokacak kadar önemli. Dolayısıyla bu konuda her kimin bilgisi varsa aynı bu şekilde peşine düşeceklerdir. Çok merak ediyorum altından ne çıkacak. Kötü bir şey çıkacağı kesin. Emin misiniz? Evet efendim. Nerede saklanıyorsa bulun. Derhal icabına bakın. Uzun süredir telefonla izliyoruz. Yeri belli değil. Sürekli yer değiştiriyor. Beni ilgilendirmez. Yerin dibine de girse çıkarın bulun. Emredersiniz. Ne olmuş? Şu Ebu Zübeyir denen herif. Bize ait bilgileri birilerine satmaya çalışıyormuş anlaşılan. Türklere mi? Başka kimi olabilir? Karabatak hemen çıkın yola. Emredersiniz komutanım. Eylem, sen de. Neyse şimdilik durum bu. Haberleşiriz. Biraz baksana. Efendim? Çıkmadan seninle biraz konuşmak istiyorum. Peki. Fikrinde bir değişiklik oldu mu? Hayır. O zaman konuşacak bir şey yok Eylem. Biz liseli aşıklar değiliz. Ben liseli aşıklar olmak istiyorum. Ama ben bunun için yaşlıyım. Ben de evlenmek için çok gencim Fethi. Ya seni çok seviyorum. Seni gerçekten çok seviyorum. Ne olur anla beni lütfen. Eylem, ben de seni seviyorum. Seninle yaşamak, seninle yaşlanmak, beraber ölmek istiyorum. Biliyorum. Biliyorum ama işte korkuyorum ben bundan. Tamam işte. Ben de ısrar etmiyorum zaten. Ediyor muyum? Ya etmiyorsun ama bozuluyorsun yani. Yüzüme bile bakmıyorsun. Bozuldum falan yok. Hayatını benimle geçirmek istemeyen bir kadınla ne konuşabilirim ki? Ya ben sana hayatımı seninle geçirmek istemiyorum mu dedim. Gereksiz uzuyor eylem mevzu. Konuşacak bir şey yok. Görevinde başarılar. Gıcık adam ya. İnatçı.